Le babu tin ne pwae sin ma de tin long ye anitha ko chi chu yin ga chano chi chu bo jan ga de chat si tin ye tawin shi tu tu u ko di video ma chi chu chin ma de a long me mingla ba chano CPTV YouTube channel ne blind Facebook page ka chat si tin ko a pe ni ja de chano ye chat si chin ni ko maung ma ri a long ko mingla paung ne pye song ja ba si lo chano u sa paw ma nokon sat lai ba de chano Liverpool tin ne pwae sin ma chat si tin ko chi ya da ha manit ka chat si tin ne ma sai no de anitha myo ri a mya chi ko ကျွန်တော်တို့ယင်ထဲမှာခန်းစားမိခဲ့လိမ့်မယ်လို့ကျွန်တော်ထင်တယ် position light ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့တိုးတက်မှုတွေအများကြီးတွေ့ခဲ့ရသလိုကစားသမားအစ်တွေရဲ့စွမ်းဆောင်ရည်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လည်းကျွန်တော်တို့အနေနဲ့အားရစရာအနေထားမျိုးတွေအများကြီးကိုမနေ့ကပွဲစဉ်မှာကျွန်တော်တို့မြင်တွေ့ခဲ့ရတာဖြစ်ပြီးတော့ Chelsea ပရိသတ်တွေအနေနဲ့ရလက်ကတရေဆိုတာကနည်းနည်းလေးကျွန်တော်တို့အတွက်ကတိကအောင်မော်နော်အောင်တိအောင်သက်ဖြစ်ခဲ့ပေမဲ့လေ performance ဘိုင်းကတကယ်ကိုကျေနပ်စရာပွဲစဉ်ပွဲဖြစ်ခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်အဲဆိုတဲ့နေရာမှာ Liverpool နဲ့တွေ့တိုင်းတော့ Chelsea သင်းဟာပုံစံကောင်းတွေကိုပြသလို့ရှိတာတော့ရှေ့နှစ်တွေမှာကလေးကတွေ့နိုင်တယ်မော်နော်တကယ်ကိုဆိုးရွားတဲ့အနေအထားမျိုးတွေရောက်နေတဲ့ဆိုရင်တော့မှ Liverpool နဲ့တွေ့ပြီဆိုလို့ရှိရင် Chelsea သင်းကရေကုန်ရေကန်းကစားတတ်တာကတော့အမှန်ပဲဖြစ်ပေမဲ့မနေ့ကကစားတဲ့ပုံစံလေးကတော့ကျွန်တော် Chelsea ပရိသတ်တွေအတွက်အရသာတစ်ခုပေါ့နော်ထူးခြားတဲ့အနေအထားမျိုးလေးတစ်ခုကိုတော့အတိုင်းအတာတစ်ခုထိပေးစွမ်းနိုင်တယ်လို့ကျွန်တော်ထင်ပါတယ်အဲ့ဒီမှာကျွန်တော်ကစားသမားတွေအားလုံးနှိမ့်ပါပေါ့နော် Ryan Sterling Showmaker တို့နည်းနည်းလေးဖောင်အောင်နေတဲ့အနေအထားမျိုးတွေကလွင်ကျန်တဲ့အပိုင်းမှာကစားသမားတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော်ချီးကျူးစရာတွေကအများကြီးပဲဒီလိုပဲကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ကျွန်တော်ချီးကျူးဖို့အတွက်ကြံခဲ့တာကကျွန်တော်ရဲ့နီးပြကြီးဖြစ်တဲ့ Mauricio Pochettino ပါချီးကျူးရဲဆိုတော့ကျွန်တော် appreciate လောက်တာလဲဖြစ်ပါတယ် appreciate လုပ်တယ်ဆိုတော့လေ fan တယောက်အနေနဲ့လုပ်တာပဲဖြစ်ပါတယ်ဆရာကြီးတယောက်အနေနဲ့လုပ်တာမျိုးမဟုတ်ပါဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့ဘာလဲဆိုတော့ဟိုကျွန်တော်ပြောလို့ပါပဲကျွန်တော်ပထမလိုချင်ခဲ့တာ Julian Nagelsmann တို့ Andre တို့လို့နီးပြတယ်ဟို Chettino ကိုကျွန်တော်အနေနဲ့နည်းနည်း against လုပ်ခဲ့ကြတယ်ပေါ့နော် against လုပ်ခဲ့ကြတယ်ဆိုတော့ပုံကိုရေးမပါပါဘူးအဲသူဒီဖလားနေနဲ့ကံမဆက်တဲ့အနေထားမျိုးတွေရယ်ခြားတော့ကြောင်းနေပေါ့ဗျာနော်ကျွန်တော်ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အများကြီးပဲပေါ့နော်တိတ်မပြောချင်တော့ပါဆိုတော့ကိုကနီးပြကြီးဖြစ်နေပြီဆိုတော့လေဆိုတော့ဒီနေ့ထားမှာကျွန်တော်တို့မနေ့ကလီဗာပူးသင်းတဲ့ပွဲစဉ်ကိုကြည့်တဲ့အခါမှာရောရှေ့ကကျွန်တော်တို့ pre season ပွဲစဉ်တွေကိုကြည့်တဲ့အခါမှာရော Mauricio Pochettino က Chelsea သင်းကိုသူ့ရဲ့ philosophy ရောနောက်ထပ်တစ်ခုပို့ပြီးတော့တိတာတာကကျွန်တော်အမြင်ပေါ့နော်သူကလည်း experience များသွားပြီဗျ spawn ကို gain တော့လို့မဟုတ်တော့ဘူး person ကြောင့်မင်း gain တော့လို့မဟုတ်တော့ sound down gain တော့လို့မဟုတ်တော့သူ့မှာ experience နေအတိုင်းအတာတစ်ခုတည်း तू ကလည်းရခဲ့ပြီဖြစ်တယ်အရင်ကသူဒီလူငယ်နီးပြတယောက်ဒါပေမဲ့အခုတော့သူဒီအဲ့ဒီအရင်ကသူ့ရဲ့ style နဲ့သူတော်မှဟောတော်တော်လေး quality ရှိတဲ့နီးပြတယောက်ဗျာဒါကိုမှ experience နေထပ်ပေါင်းထည့်လိုက်တဲ့အနေအထားမျိုးကိုကျွန်တော်နေမြင်လာရတယ်အခုမှပထမဆုံးပွဲစဉ်ဆိုတော့ကျွန်တော်နေအများကြီးချီးကျူးတာကတော့မကောင်းဘူးအများကြီးစကားကောင်းပြောရတော့မကောင်းဘူးပေါ့နော်ဘာလို့လဲဆိုတော့ Premier League ဆိုတာရေရှည်သွားမဲ့ league တစ်ခုဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ပြိုင်ဆိုင်မှုကလည်းတကယ်ကိုပြင်းထန်ကြမ်းတမ်းတဲ့ league တစ်ခုဖြစ်နေတော့ရရှိမှာဘာဖြစ်မလဲတော့ကျွန်တော်လည်းမပြောနိုင်ဘူးကျွန်တော်လည်းအနာဂတ်ဟောသူမဟုတ်ဘူးဒါပေမဲ့မနေ့ကပွဲစဉ်အတွက်ကိုကျွန်တော်အဓိက focus ထားပြီးပြောချင်တာကတော့တကယ်မိုက်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ရဲ့နီးပြကြီးအနေနဲ့เนาะကျွန်တော်မထင်ထားတဲ့ပုံစံမျိုးပထမကျွန်တော်ထင်တာ 4-2-3-1 ဒါမှမဟုတ်လေ 4-3-3 ပေါ့เนาะဒါပေမဲ့ဖြစ်နိုင်ခြင်းရှိရတော့ 4-2-3-1 လို့ထင်ခဲ့ပေမဲ့3 back ကို base လုပ်လာခဲ့တယ်3 back ကို base လုပ်တယ်ဆိုပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီ position တွေကို change ပြီးတော့ကစားတယ် position ချိန်းတာနဲ့အမျှ formation ကိုလည်း flexible ဖြစ်ဖြစ်ထားပြီးတော့ကစားသွားတာကိုကျွန်တော်တို့အနေနဲ့တွေ့ရတယ်เนาะ showmaker ဆိုလို့ရှိရင် Nicolas Jackson နဲ့အနီးနားမှာအများတန်းရှိနေတတ်ပြီးတော့ Ryan Sterling ကကျွန်တော်တို့ formation ရဆိုလို့ရှိရင်ဒါထိတ်နှစ်ယောက်မှရှိနေပေမဲ့ wing ကိုထွက်တယ်ဒီလိုပဲ Enzo Fernandez ဆိုလို့ရှိရင်လည်းမနေ့က position 3နေရာလောက်မှာအကောင်းဆုံးအသုံးတော်ခံသွားတာတွေ့ရတယ်လို့ Kanan Gallagher ဆိုလို့ရှိရင်လည်းဒါသူ့ရဲ့ main position မဟုတ်တဲ့နေရာတစ်ခုမှာအကောင်းဆုံးကျွန်တော်တို့ညံ့ညံ့ညွန့်ကစားသွားနိုင်တာကိုတွေ့ရတယ်ပေါ့နော်ဒါကကစားသမားတွေကိုလည်းကျွန်တော်ချီးကျူးအောင်မှာဖြစ်တယ်လို့နီးပြရဲ့အတုံးချတတ်မှုနဲ့နီးပြရဲ့ပြုစုပျိုးထောင်မှုကလည်းအများကြီးတက်ရောက်မှုရှိတယ်လို့ကျွန်တော်အနေနဲ့ပြောချင်တယ်ဒါကျွန်တော်မနေ့ကပြောပါတယ်ကျွန်တော်ထိုင်ကြည့်ခဲ့တာ Liverpool ပရိသတ်နှစ်ယောက်နဲ့ထိုင်ကြည့်ခဲ့တာဖြစ်တယ်သူတို့ကိုယ်တိုင်ကိုပြောတယ်ဟို Chelsea ကကလေးတွေပေါ့နော်ကလေးတွေငါတို့လုံနေပြီကွာဘာညာဆိုပြီးတော့ဒါသူတို့တွေကျွန်တော်ပြောကြတယ်မင်းတို့အသင်းနေနဲ့အချိန်ကြာပြီးတော့ဒီထက်ပိုပြီးတော့ဒီတိုင်းပဲဆက်သွားမယ်ဆိုမင်းတို့ရဲ့ development ကအများကြီးကောင်းလာဖို့ရှိတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်လည်းဒီလိုပဲမြင်တယ်မနေ့က3 back base လုပ်တယ်တရားကို server disaster zero ဟာလုံးဝကျွန်တော်တို့ fix မလုပ်ထားဘူးသူတို့နေရာမှာလုံးဝ fix ကြီးထိုင်နေတာမဟုတ်ဘဲနဲ့ကွင်းလယ်ကိုတက်တက်ပြီးတော့ဒါကျွန်တော်တို့ defensive midfielder role ပေါ့ဗျာအလွယ်ပြောမယ်ဆိုအဲ့နေရာကိုတော်တော်ကူနေတာကိုကျွန်တော်တွေ့ရတယ် receiving game ကလည်းရန်ဖန်ရန်ကမှာကျွန်တော်တို့ဒီ modify လုပ်ပြီးတော့ပေါ့နော်ကွင်းလယ်ကိုဝင်ဝင်ကစားတာကိုလည်းကျွန်တော်တွေ့ရတယ်เนาะမိုက်တယ်ကျွန်တော်ကတော့တော်တော်လေးသဘောကျမိပါတယ်လီဗာပူးသင်းတဲ့ပွဲစဉ်မှာပြီးတော့အစပိုင်းမှာတော့နည်းနည်းလေးကျွန်တော်တမျိုးလေးပေါ့နော်ဖြစ်မှဖြစ်ပါမလားဆိုတော့စိတ်လေးရှိတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒါကပထမပိုင်းကိုခဏထားလိုက်ပြဒုတိယပိုင်းမှာဆိုအဲ့စိတ်ကျွန်တော်မှာလုံးဝမရှိတော့
cuma tolong yang jiwa ni, tu tu, cuma di web reaction video ni mah, cuma asam apa biar lepo, no, tapi lo 1990 web ni lo cuma tadi macam mula surat, cuma lo ni kau ni tinggal awal cuma apa biar bawa, no, cuma 1990 web ni, 1990 web ni cuma tinggal awal biar le, ada le mama le, tapi cuma ni mah cara ni, 1990 web ni, mana 1990 web ni, bawa le surat, tadi sekarang ni cah ni dia, di tadi ni ada lepas bukan naudang wo. Malu ya, jauh jauh dari tuh gua ni pada video, no, tapi video jono mau iban lobi me, jono ni nega, mana nega boleh sama naik musuh aga, di tadi sini lo meyak dia, adaro jono amiu jono, mungkin lelain cabia lah, si debo no, how the chance creator jono, ni zon nace imo, lama lulu cuci cuci, dah, dan cewa sulai dah kaya dia lebi, ayo ni thamiu lebo no, ayo ni thari gua, tungsa naik ni dene sura, how the, tu do lebi di tap bo video jono ni ne, Dengan jono rupanya macam dangerous pastry, no, killer pastry, amnya aji tapi lo, nyentuh naik buat tu jono mian lendir. Daga Ryan Stalin ni paham ni alai paham, biar dia Stalin ni ka, palau ni mampu dia, dua le bahpi je ni mampu dia. Tapi jasa ngutuh biar terlalu maru, terlalu kau maru. Jasa macam, dah macam naik ni apa, no? Tapi dah jono berita ni kubiar ni nama bau jono ye, amnya ngutuh jono biar apa je. Lebab aku naik jenis solusi no, dijap buat jasa si dini ni, kau tendir apa, no? Tapi me Lepas itu jenuh chassis juga cuma, lepas itu perahu chassis juga cuma, so chassis ni performa baik, development pula muka orang dekat itu cakap mana lebih pete. Ati ni tahu bawa manusia itu pucat ini, ciri juga ni. Nau dah solusi ni, kalau senarai dia aku siapa dia awal siapa, kau mana ati, kau eh ati, jenuh kita dah masuk, kau mana ati be, disasi ati be. Atau mana jenuh rejim banci wayne tuai bilai de. Tapi mana kalau ni maba jenuh kau eh banci wayne jama mosa la jika, nene tengah si dia ni tahu muri ramah si dia dia, no dah, belum apa tuai kezar ni tahu muri mah. Chain lure, bukan time lure. Biar kau lepai mah, anjuye, jono ru kena galahai. Ane galai dikira mah isi apa ni? Tapi me, aku le dikira mah ibe. Toto, jono macam ni le fashion tu kuku, tu cakap dia tuan ni mah. Tapi aku create dia pide, dia new fashion tu kulo jono kena zahar. Nah, wanda siapa? Nampi, tapi si maro mana? Apa yang Nicole Jackson itu tali credit bebo kau ni pelik alu jono pujo jenis dia. Paulus lor, Shawn Michael, Ryan Stalin, oh, alau ti jono ru, tapi si mah, ayangji jono ru, belum pujo lepia. Valuary betul ini mempikir kau, mana yang boleh sih, mempikir apa? Tapi saya cuma kali, nampai mana decision ini mana ada lecuan temari. Di ni thama Anzuha berpuluh tahun sih kau ni, Anzuye, cunoru, Nicole Jackson, abby Manchewa Risje, Daria lalu low ni ada thami bono. Biar dia guna pastu low deh ni, macam cun toli tu bocor, biar cross ni, ayah tu tu low lah ni. Ayah tu ini mempikir, nah cun lewabu perih dari orang ciju tua ni, bono cun tu je lewabu perih dari orang ciju tua ni. Cross low dari, ayah ti jauh mushi lah, no? Di ni thama. Nikola Jackson ini solusi yang leh, holding lau dari polong, iya, tingting, dorai lu jenop biasa ni. Biro, swipe ni ni thari galah, dorai mai de. Aiy swipe ni telung leh, jenop lu, kopi jauh leh naik no, kau ngira mau no? Nikola, mami macam mana tu, swipe wahai telung si dia, no? So, apa biasa? Jilum yo, dah jenop lu, apa apa kah ni biro jenop, suya tu ni dene kopi tangan ni, ten ten ku, pucat di nuna ye ye me. Lihat apa dia, lihat mian lihat tuai, kau ni malah mian lihat tuai, siapa malah mian lihat tuai ni, tak mungkin sih. Tapi kau tu, tu ni ni, biasa biasa mana ni, tapi lama piang ke sana ni. Nah, pertama tu buat zaman ni, lepas mana ni, bawa macam ni, yang aku, kau yang mili barai, ucap dino aku, lepas putih ni buat zaman tuai, pergi dari awal ni ni, cecu yang temarai, no, yang appreciate lo barai, so cakap ni aku, tiba lima macam ni pergi dari ni, rupiah aku pergi jenama, pergi barai, so ni aku lo ni ni le, nak zaman mari aku ciju dulu, ucap dino ji ye, bawa first impression liri aku le, tiba lima kau mac. Mah thagai lo siapa ni? Kamu ya? Alu jadi mian itu mana? Jono SBD YouTube channel, blog, Facebook page tu mana? Mian cuci itu, cuci jangan lirik. Mian buat desa bini lo like and subscribe, like and follow bila utah utah mami bani no. Alu jadi mian itu mana? Nampak cuci itu jangan ni. Jadi jawab me. Alu masih next video waktu ni.